Hai bayap song hanya hai lam sakiro lam sujak sendalo ang samung khaite tabuk ayang movie tower tongo ayang bukhago thanai ke ayang bukhangno yango agi building kusu ro grei tabuk se building kusu tangi dongbayo baksa ka tangbai kha baksa ka tangi tongko movie tower to agi ni building kesamno motomoti agi ni no chilai tabuk ni ketal tangi tongmani aboro bai suina jangke tai singoro ta munu khingge te sa wak rok Hyderabad ro mungke bolongo wak rok haino biarai tongbayo bolong ni wak rok i koronu bi mankana wak yang rogo bawa i ko wak bang mane na ji sini Tripura rogo ngke agin buthari sala khamo sana thangga yang ngke wak kebang ma i ko na ji wak bang mane wak besabang suka kebang ma oro 1 2 3 4 5 6 7 8 9 jona yang ngke koro masa sai tong wada ke oro yo bolong bisingu no borok tong laja na do wak kebang ma oro ni je mai kesamro khibijak mane abono no borok sai tong layo obo kuno malik rei o bolong bisingu borok tongo ke bu khibi mane rokno sawi borok haikena eri tori tong kita bo angani samung bukhak thanai yang bukhak thanai samung khaite ayeng bonor khaite tabo movie tower ni gana o sokpakya ora kaisa hapung kusuk ma mura kusuk ke yang ni simi ang kai phemani ke kai phagyang kana o jaga building kusuk nai thoknu go ni ero pura building kusuk nai thoknu go angka to ni aro thanai yang lama khonima thanai o lama ketal sramani si balugya ko thanai bosoro angor phaipru hungke o lama pura pathor basi kuplung ko gari rok laisuna onek kosto khaima laisu pathor bang sprubui tongmani somoy tabu hungangke tamung khangke tabu hungke lama kotorma khai sramari kha onek naithatok ungkha o jaga yang nuguiman naji sek naitok oro bebak no building ketal no seramai jongko bo pai biya ko oro yang bebak ketal ke tabuk yang di ang thanai nai tong omong kha lama ketal gari rok bo bisi solia ko tai samung rok bo soline tong ko thanai bo soro ngke oro lama pura se hamya ko tabuk ngke lama ketal tai obu phangrok bo haina tori thangbai kya ke ang nugei ketal nuk ma haingka thanai bo sorot nukmani engke tau taklai bo sorot tau nuka ke gari rok bo komba gari salo dino video bisa sakha obonong kha movie tower ni ya lama o jaga ngke Gandipet klayo Gandipet road Gandipet Mia road omor lama ketal delaino na jatok jaga tai apung pator kusu mera bodol kotorma talangi thangka nubi ma khanai pun mera oboka pun mera rine rok borok pun mera talangi thangka kita buk ang ayeng wathangnai pabong ke movie tower ni building ni sakati yang sakit ni mani naithato kheno o movie tower ni building sakati hari ayang nana korong buda kaci boli ro sun boli ro je camera bai kya focus ngelak ang tabo movie tower thangai samung paiei haina hai kifli phapika tabo nok digi o thanai ke tabo nok digi o thanane bage ang yarengjak yang tolodigi ongkhori ma thanai nana korong buda tike gachi boli bikima thanai ayong gani area ayang dikolo thanai oro nagi hapung
kusuk yang ngongke building kusuk oh lama senam kusuk kosong kena orang pura pathor siapa pasuk ke kusuk pathor oh jaga ang je pro oh mahai pathor kotor orang sebai tongo gari kotor orang bai sebai tongo tai manai ekdom gerak jinis bai kai lama senamnani bagai pathor sebai tongo kita bukan kita lama saya tangga saya di obor orang bahaya kisah opa kotor orang bahaya kisah sebaik kena mau mahai mani benang kena angkena mani hai root dogo lama senam nani enggak kita makai enggak bom luis mas sebaik unsau orang bah bom rok derka abalang saya malia je ang hai prung ke kaisa sor kotor rok baik kai pathor sebaik tomoni yang ui mandar rok moyur rok orang berai jongbayo kacing goi ya ingom moyur orang moyur rok kai berai jongbayo omnai chatok jaga tai yang ngong ke building kusuk nana korong buda bukan nih nubui dong kira asu sinai tini ni video norong ni bagai hanya hai ulo kaham kering tongkai kifili 59 bye